Gambia News and Politics. Baadiŋ Gambiyankoolu, m be n teerimaa, n kanunteemaa Sheikh Jelan Dabo, m be a kontonna baake ɲiŋ suukuu diimaa baa la. A la ɲiŋ suukuwolu ka diyaa nte ye baake le. Bii n fele Bamba Mass Group 8, bundaa sayinjaŋo to. Baadiŋ Gambiyankoolu, koto Adama Barrow, i daasuba. N ko ŋa a moyi ko kumbota. Bari ko n koto la kumboo niŋ ŋa wo je, n koto nunjiyo be bo la i la, daajiyo be bo la i la, ɲaajiyo be bo la i la, niŋ ŋa wo je n koto, billahi, m be jamfa la moo la, bari fo ŋa kakalaate doroŋ. But anyway, n koto maa, n lafita pour ka i challenge. N lafita ite meŋ mu bankoo president ti bii. Bii jumoo niŋ i be bankudiŋolu address la, waraŋ i be diyaamu la bankudiŋolu ye pour ka tenkuŋo niŋ kayiroo niŋ sabatoo duwaa Gambia kono, ko Gambia diŋolu ye katoo meŋ ke i la, ka i fisamayandi Gambia diŋo bee ti. N lafita i challenge la, i ye kuma kiliŋ fo jee, niŋ a ye a tara i haaɲita. A fo luntaŋolu ye ko, ali la siyo Gambia diyaata n ye baake, banku luntantaŋ te keeriŋ. Bari ali kana ali daa bula n na karte fayoo to. N lafita ŋa wo kumoo moyi i la, President Barrow. Niŋ a ye a tara i be laariŋ i faŋ na ko ite le be gaɲee la, n lafita i ye ɲiŋ kumakaŋo fo. Dukare mennu be NPP, niŋ a ye a tara ali mu Ala ɲaasilanna le ti, bii jumoo horomoo to, ali a fo President Barrow ye, a ye a announce over GRTS, Radio Gambia or any wireless, ko luntaŋolu, ali la tara Gambia diyaata bankoo diŋo bee ye, bari ali kana ali daa bula n na karte fayoo to, n na bankoo luwaa maŋ a fo. Wo kumoo ye janjaŋ Gambia. Saayiŋ Gambia diŋolu dammaa ye kartoo fayi, moo woo moo gaɲeeta, m bee ŋa soŋ ko Ala le ye a tambindi. Niŋ tapaleyaa te moo woo moo to, n lafita pour ka ɲiŋ challenge dii NPP la specially, because atolu le la ɲaatonkoo be marariŋ bankoo la. Niŋ ali maŋ ɲiŋ ke doroŋ, woto ali maŋ tiliŋ. Niŋ a ye a tara ali ko atolu le be gaɲee la, ali laata ali niŋ Ala teema ko atolu le be gaɲee la, suuɲaari te jee, feŋ wo feŋ te jee, ali a fo President Barrow, President Barrow, Bamba Mass la ɲiŋ challenge taa. A announce GRTS ko moo woo moo niŋ a ye a tara i maŋ ke Gambia diŋo ti, i be siiriŋ Gambia, kayira niŋ tenkuŋo, alhamdulillahi, i la tara jaŋo diyaata n ye, bari m maŋ lafi ali ye ali daa bula n na karte fayoo to. Ali niŋ Gambia diŋolu dammaa bula. N lafita le ŋa UDP buutee, n lafita le ŋa Mama Kandeh buutee, n lafita le ŋa Essa Faal buutee, n lafita le ŋa fenke Jammeh, Ablaye Jammeh buutee, n lafita le ŋa Halifa Sallah buutee, karte fayi senewo to, tapaleyaa te meŋ to. Niŋ a ye a tara i mu moo tilindiŋo ti, ŋa i challenge ɲiŋ kumoo la, President Barrow. Niŋ i maŋ ɲiŋ ke, m be a loŋ na le ko President Barrow, tooɲaa, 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 yaara fayi ite ka diyaamu le, i ka meŋ fo aniŋ meŋ be i to, i maŋ kiliŋ. N na kumoo faniyandi. Baadiŋ Gambiyankoolu, saama ali bi taa kartoo fayi la. Ala maa ali niŋ kayira ye taa, Ala maa ali niŋ kayira ye bo jee. Gambia News and Politics. Ala kana fitinoo ke Gambia kiilaa horomoo to. Ala wo Maarii, m be kayiroo meŋ kono, Ala maa Ala ye a ke tentendiri feŋ ti. Gambia bankoo, m be meŋ fo la luntaŋolu ye, ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu baake. Wo le ye a tinna agency wo agency bi jaŋ, moo wo moo, party wo party agent bi jaŋ, ɲiŋ ne bankudiŋ kendeyaa. Ŋa a loŋ, ŋa a je ko meŋ foreigner kana register na bankoo kaŋ, i kana kartoo fayi na bankoo kaŋ. Because i ka karte fayoo ke jaŋ ne, i ka n daa bula jee. Muŋ ne ye a tinna Gambia be tara karte fayoo la, foreigner be daa bula la jee? I ye a loŋ ɲiŋ faŋo mu maloo le ti. President Barrow nene loota jaŋ ne n ko diaspora te karteo fayi la. NPP nkoolu ko nte be faniyaa fo la. I ye a loŋ nte ŋa kuma wo kuma fo, i ka lafi le i ye a faniyandi. Bari Allahu subhanahu wa taala, a ye n na kumoo ke tooɲaa ti, a ye ali taa ke faniyaa ti. Wo sewo be n baloo kono. N be daameŋ niŋ i ye n je, n be feresiriŋ ne ko dee naani merewo. Hakente sewo kamma la. Because m maŋ Gambia diŋolu neene, n nene maŋ wuli ye a fo Gambia diŋolu ye, n ka kuma wo kuma fo, n ka a fo i ye n niŋ Allahu taala le teema. Bari Gambia diŋo be bo noo la naŋ bantala bankoo kaŋ ɲaadii le, Amina, a be site la stadiumoo to? Fo a maŋ yaa soto? Fo wo maarii jolonta naŋ santo la, a maŋ bo dulaa to, a bota daameŋ jee janita le baŋ? Baadiŋ Gambiyankoolu, Gambia diŋo ye bo naŋ bantala bankoo kaŋ, a ye naa a la bankoo kaŋ, a wuluuta daameŋ, a maŋ yaa soto noo a be taa daameŋ, a ye taa stay Gambia College, waraŋ a ye taa stay loojoo to, waraŋ a ye taa stay hoteloo to. Ali faŋolu ɲanta a loŋ na ko wuliyaa maŋ tambi wo la duniyaa kono. Gambia News and Politics. Moo wo moo i bota dulaa le to. Hani niŋ i maŋ taa noo wo suwo kono, i be jiyaa noo le i baadiŋ kiliŋ yaa le. Bari i ye moo wo moo je hoteloo to, ali te nooma, ali ye kosi ko kuloo, i maŋ ke Gambia diŋ ti. Niŋ ali ye moo wo moo je stadiumoo to, i ko i lunta wo le ma baŋ, ali te nooma, ali ye kosi ko kuloo, i maŋ ɲaŋ na i daa bula la n na karte fawo to, nte le ŋa a fo. I maŋ bo Gambia. Moo wo moo bota Gambia, i ɲanta dulaa soto la, i ɲanta taa la daameŋ. N ko i bota dulaa le to. N ko i mu Gambiyanoo le ti. Moo wo moo bota Gambia, bota dulaa le to. Niŋ i maŋ bo Banjul, i bota Basse le. Ka bo Banjul ka taa fo Basse, i ɲanta bo la dulaa le to, wo le be i ke la Gambiyanoo ti. Bari ite te bo noo la Gambia, hani ali la family bee le wututa. Ali bee wututa. I wuluuta saatewo meŋ to, waraŋ i faa siita saatewo meŋ to, i ɲanta wo saatewo loŋ noo la. Bari tappaleyaa, Adama Barrow, tappaleyaa, wo be pempendi bala jaatoo le kono. Nte le ŋa a fo. Gambia News and Politics. Baadiŋ Gambiyankoolu, n naata kacaa la de. N naata kacaa la. I ye a loŋ alikaali ye ninsi fiŋo faa le. A koyita ali bee ma le ko ali ye ninsi fiŋo meŋ faa Saare Alpha, jalaŋo le mu. A koyita Gambia bee ma. Misilime kendoo, misilime hakkaŋo, meŋ ye a loŋ ko a ko ate mu sunniya le ti, ate mu ibadallahi le ti, wo maŋ ɲaŋ na ka bula atolu nooma. I ye moo wo moo je ali nooma doroŋ, niŋ a ko a mu misilimoo le ti, wo to a ka misilimeyaa nakari le. Moo wo moo le mu, moo wo moo ka bo santo ka taa duuma, moo wo moo niŋ i ko mu misilimoo le ti, i be NPP nooma, i ka misilimeyaa nakari le. Because misilimeyaa maŋ soŋ jalambatoo la. I te ke noo la Ala ti. I te ke noo la Ala la joŋo ti. I ka i faŋ kumandi ibadallah. I ka i faŋ kumandi Ala la joŋ seneŋo la. I ka i faŋ ke ko ite mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ite le sutiyaata Ala la. Niŋ moolu ye diinoo la kuwo fo, i ko ali fata moolu la diinoo ma. Ite ko ite taa mu diinoo ti, i ɲaa be jalambatoo la, i ɲaa ka a sala, i maŋ soŋ na a fo la. Kaatu wo be i la kafoo le kono. Wo mu naafikiyaa le ti, wo Ala maŋ lafi wo la, kiilaa maŋ lafi wo la. Moo wo moo ye a je a maarii ɲanta wuli la a kumoo diyaamu. Baadiŋ Gambiyankoolu, n be foreignerlu yaamari la, ali ali hakkiloo tu. Bisimillahi rahmani rahim. Ali niŋ ali baadiŋo le Senduto Kombo Kerwan. This is a concern that I want to raise. N lafita a fo la moolu bee, moolu bee si a kalamuta wo ɲaama. Waatoo siita le, nduŋ diyaamu waatoo fanaŋ siita le. Ŋa forum doo soto nuŋ last time nuŋ, ŋa kumoo fo jee, ŋa a fele bii fanaŋ n be a repeat tukuŋ fanaŋ. Bari niŋ ŋa a ke moo buka comment ke jee. A waatoo be sii la le, n maŋ te action taa la fo niŋ a waatoo siita. I ko naata karte fayoo la. I ko ite mu banku diŋo le ti. Saayiŋ, fo ite maŋ yaa soto baŋ? Fo ite maŋ koridaa soto baŋ? Fo Independence Stadium, fo wo le mu mootiyaa ti baŋ? Fo Gambia College, fo wo le mu mootiyaa ti? Gambia News and Politics. Ali miira le. I miira kuwo. Fo Amsa Barracks, fo wo le mu mootiyaa ti baŋ? N bee ye a je ɲoo la le jaŋ in the previous election, during Yaya Jammeh time. Ŋa ɲiŋ dinkiraa meŋ fo teŋ, moolu ka tara i ye faa jee tep. Anduŋ ɲiŋ moolu fanaŋ, hani i maŋ moolu samba wo dinkiraa siifaalu to, mennu ye a loŋ ko is very open. But they can take them to secret places. Ite ko ite mu banku diŋo le ti. Niŋ i naata bankoo kaŋ, i taa la koridaa kono. Niŋ fanoo ka i taa koridaa, i taa kartoo fayi. Niŋ i pareeta i moo la koridaa kono. Bari i ka i samba ɲiŋ dinkiraa siifaalu to, ka taa i samba jee. Gambiyankoolu ɲanta balaŋ na wo la le de, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a maŋ tara, a maŋ dinkiraa soto noo fo a ka taa ɲiŋ dinkiraa siifaalu to. Definitely, wo maŋ ke banku diŋ ti. I la ɲiŋ kumoo le mu tooɲaa ti. Definitely, wo maŋ ke banku diŋ ti. Bari yaa Adama Barrow, baakotoŋ feɲoolu ka jii naŋ Gambia le de, i jamaa baalu. Baakotoŋ feɲe kuntu jamaa le jiita Gambia de. Barrow must go. Ntolu le baa feɲoo. Kana le. Okay. Bii n kutula le ko ɲaamo. Okay. Ite tulu la ntolu la. Sadio ko fele. Kay ko ite tulu la ntolu la. Barrow must go. Change is coming. Ala ma, Ala ma seeyaa. Ɲiŋ na keebaa be siloo kaŋ. Ala ma seeyaa. Amin. Amin. I ye diaspora je le, President Barrow, i naata le. I naata le. I ko ka diaspora tooɲaa. Ali be fitinoo mala kaŋ Gambia. Kondomole na wonde sànnikat yi karta yi ñoo leen ëpp fayda, ngeen toog bitim réew di jaxase réewi Gambia te doo leen ñëw fii te fii dara du am fayda. Anduŋ ali kana i dankundi, itelu meŋ ka tara diyaamu kaŋ social media, mennu be tubaabu. Waaye bu leen wuyu gaa yi de, ñu nga xam ne ñu ngi toog bitim réew di wax si taskati xibaar yi. Hani i be meŋ domo la, a be i buloo kono. Ma ne lu ñoo lekk sax amaguñ. Hani siisee domo, a be i bulu Gambia jaŋ. Ma ne neni ganaar, buuni ganaar sax amuñ ko Gambia. Partiyo le ka kodoo dajale, ka kodoo samba i ye. Waaye parti yooyu ñooy dajale xaalis yooyu di ko yóbbu bitim réew. Pour i ye tara jee kuma kuntaŋolu fo, i ye Gambiyankoolu kuŋo jakasi. Pour ñu nekk foofu di wax wax yu ñàkk fayda yu jaxase réew. Newsolu dii Gambia la. Ñoo xam ne xibaar yu ñàkk fulla la ñoo joxe. False information dii Gambia la. Ñu joxe ay xibaar yu ñàkk fulla. Wo moo siifaalu le jee meŋ ye a loŋ ko i buka dookuwo ke. Mooy nit yoo xam ne ñu ngi toog bitim réew te duñ liggéey. Bari catégorie meŋ ye a loŋ ko wolu be dookuwo la. Waaye mbindeef yi nga xam ne ñu ngi liggéey. I be dookuu soobewolu la jee. Ñu ngi liggéey liggéey bu am fayda. Wolu buka feŋ feŋ ne tiɲaa Gambia la kuwo to. Anduŋ i be kuma kuntaŋ wo kuma kuntaŋ fo Gambia la kuwo to, wolu ka Gambia support le. Ma ne ñooñu duñ wax wax bu ñàkk fayda, duñ wax waxi mbosóor, ñooñu Gambia lañ faral te Gambia rek lañ gis. Bari wo moo mennu ye a loŋ ko. Waaye nit yooyu nga xam ne. Doolu bi jee i naata dookuwo ɲini m bulu. Ñenn yi sax ñu ngi ut liggéey suma loxo. I maŋ dookuwo soto. I taata ke opposition. Ñu ne daw dem nekk opposition. Wo moo siifaa be kono jee baake. Ma ne façon nit yooyu bari na seen. I ye a loŋ, baadiŋ Gambiyankoolu, ali ye Adama Barrow moyi le. A ye meŋ fo diaspora ma. A ko mennu taata dookuwo ɲini a bulu, i ye a loŋ nte maŋ dookuwo ɲini a bulu, m maŋ a miira a be nte la wo to. Bari President Adama Barrow, ali i lamoyi ɲiŋ doroŋ. Tubaabudunkoolu. N be sideŋ ŋa duwaa n na tubaabudunkoolu ye. N ka a fo le tubaabudunkoolu niŋ wolu daata ɲiŋ kuwo kono. A ko a ka a fo le tubaabudunkoolu niŋ wolu daata ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. Ɲiŋ kuwo te ke noo la. A kuwo ɲiŋ a te ke noo la. I ye i la kodoo ki jee le. I ye i la naafuloo ki jee. I ye i la semboo ki jee. I ye i la semboo ki jee. I ye i la londoo ki jee. I ye i la londoo ki jee. I la ɲiŋ social media ɲiŋ. I la ɲiŋ social media ɲiŋ. Ɲiŋ WhatsApp niŋ Facebook. WhatsApp niŋ Facebook niŋ forumolu. Online radio. Online radio. Wolu ye dookuu baa le ke. Wolu ye dookuu baa le ke ɲiŋ campaign. I ka tara jee le 24 hours. I ka tara jee le 24 hours. Wo le ye a ke labaŋo ntelu buka GRTS kuwo, m buka a kuma. Wo le ye a ke ntolu buka GRTS juubee a radio saka tele. Because n na information a ka soto le direct. Because n na information ɲiŋ ka a bee kalamuta itolu le buloo kono. Anduŋ itelu le wo saabu. Anduŋ itolu le wo saabu. Labaŋo niŋ fanoo keta. Wo labaŋo niŋ fanoo keta. Niŋ n wulita janniŋ n ka taa campagne la. Niŋ a wulita janniŋ ka taa campagne la. N ka ɲoo ɲininkaa social media ye muŋ ne fo bii. I dammaa ka ɲoo ɲininkaa le ka a fo social media ye muŋ ne fo bii. Neŋ, moo kiliŋo neŋo le ka ɲiŋ fuloo bee fo de. Gambia News and Politics. Baadiŋ Gambiyankoolu, Adama Barrow neŋo le ka ɲiŋ fuloo bee fo. I ye a miira i ɲanta laa la wo maarii la le baŋ? Meŋ ye a loŋ ko 2017 a be ɲiŋ kumakaŋo fo kaŋ. 2018, 2019, 2020, sanji 3, 2021, bii ɲinaŋ sanji 4, a ɲinata fereŋ. Ko wo diaspora kiliŋolu, mennu ye wo kata kuwo bee ke, bii wolu kiliŋolu, a niŋ wolu le be ɲoo la. A ɲinata fereŋ, anduŋ a ye wo diaspora le bali pour i ye karitewo fayi. Ko a ko a maŋ laa wolu la. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. قال تبارك وتعالى. Ko niŋ hadamadiŋo keta a maariyo ye janfantuŋo ti. Adama ɲinata Ala la. Adama Barrow ɲinata Mansa Tallaa la subhanahu wa ta'ala. Wo le ye a tinna niŋ a be saloo la a be a ɲaa kalaŋ kalaŋ na dulaalu bee to. A ɲaa te looriŋ Ala kaŋ. A ka moolu juubee, jumaa le ka n na saloo juubee. A be tooni la temmaa faŋo la, a be tooni la temmaa faŋo la. Diina alifaalu be siiriŋ a bala, i ɲaa be a la, moo maŋ feŋ wo feŋ fo a ye. Adama, m maŋ a miira ite faŋo faŋ, i ka mennu muta i ɲiŋo to, wolu faŋolu ye i hati faŋ. إن الإنسان لربه لكنود. Hey, Adama Barrow. Keta i maariyo ye jawoo ti. Moolu ye ɲiŋ kata kuwo meŋ bee ke, a bee keta i bala hadaruŋ. Bari Gambiyankoolu, n lafita kuma kiliŋ ne fo la ali ye. Ŋa ali moyi le, ali be n faamaa fee ɲoo la. A politikoo mu wo le ti de, n faamaa Ba Dembo. Ndeysaan. I ko i maŋ ke bankoo diŋo. Ñu ne doomi réew. I ko i taa karoo. Ñu ne nga dem karoo. Niŋ i mu Mandinkoo ti. Soo nekkee soose. I ye Mandinka kaŋo. Nga làkk soose. Gambia diŋo. Ahaa, kii mooy doomi Gambia. Fuloo, duloo be ali kunto. Pël yi nag, en baa ngi suñu bopp. Joolaalu, duloo be ali kunto. Joolaa yi, en baa ngi suñu bopp. Seereeroo, duloo be ali kunto. Séeréer yi, en baa ngi seen bopp. Karondiŋkoolu, duloo baa be. Karondinka yi tamit noonu la. Ba Dembo ye ɲiŋ kumakaŋolu le fo. Bari janniŋ ali be nte faamuta la kuu la, ɲiŋ ne be faariŋ NPP bee kono ko. Fo ali maŋ ɲiŋ loŋ ko, NPP, moo wo moo mu NPP ti, a ka kacaa State House le. Gambia News and Politics. Adama Barrow faŋo loota le, biriŋ a ye fuloolu kumandi, a ye sarakuloolu kumandi, a ko Mandinkoolu lafita a jamfaa la le. Adama Barrow faŋo daa, State House. Baadiŋ Gambiyankoolu, July karoo tili 12, Lamin Koto, luŋ meŋ President Barrow be a beroo laa la aniŋ Lamin Koto Diabuku Road. Seefoo Moro Jawara be looriŋ. Gambia la Ibulisa diŋ keebaa, a diŋ fulanjaŋo, i ka a fo meŋ ye Sidi Njai. A loota wo beŋ dulaa to le, a ko Mandinkoolu maŋ lafi Adama Barrow la. A ye UDP neŋ wo to faŋ baake. A ko i mu tribal Mandinka party le ti. Moo maŋ feŋ fo a ye, moo maŋ kuma fo a ye. A ko UDP, wolu ka moolu juubee le, i baloo keeɲaa be ɲaameŋ doroŋ, i ka i judge wo la. Ɲiŋ mu fuloo le ti, ɲiŋ mu suruwaa le ti, ɲiŋ mu fonkoo le ti. M maŋ a loŋ Mandinkoolu la koola niŋ fo aniŋ doolu la koola maŋ kiliŋ baŋ, Sidi Njai la kumakaŋo to. I maŋ feŋ fo a ye, gofanoo be looriŋ, moo koteŋolu be looriŋ, moo maŋ diyaamu a ye, moo maŋ feŋ wo feŋ fo a ye. Anduŋ baadiŋ Gambiyaŋolu, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ fanaŋ, ali ɲanta a loŋ na ko, wo Bakau mitiŋo faŋo koolaa, Ba Dembo la diyaamoo koolaa, Adama Barrow taata State House. A niŋ kuyaariŋ baa, a ko 2016 a ye mitiŋo meŋ ke Bakau, aniŋ ɲiŋ mitiŋo meŋ tambita, a ye wolu le koroosi. A ko i be a jamfaa kuwo le to. I ye meŋ ke wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye Mandinka diŋolu mennu be NPP, i ye wolu le blame. I ye wolu le muta kuu la. I ko, wolu le be Adama Barrow sabotage kaŋ. So, a ka munta Mandinka diŋolu mennu be NPP, wolu be soboo le kono, bari i te bo noo la jee. Kaatu naafikoolu le mu i ti. I ye i categorize le already. Barrow maŋ gaɲee mitiŋ wo mitiŋ to, Barrow la mitiŋ wo mitiŋ moo maŋ siyaa, i ka itolu le muta kuu la. And they have to take it. Jondiŋ joŋo ka maa wo le ɲaama. Ntolu maŋ a fo Mandinka ye UDP support. Because UDP la executive kara kiliŋo bee maŋ ke Mandinka ti. UDP la deputy leader maŋ ke Mandinka ti. UDP la national president maŋ ke Mandinka ti. Fo ite ye a miira, Oli Dibba Wada, moo bee ye a loŋ ko Oli mu suruwaa le ti pure. Rohey Malick Lowe, suruwaa le mu pure, faana faana bu jeek la. Aji Mariam Secka, Aji Yaamu Ndaw Jee Yaabo, Aji Sukayna Ka, ɲinnu bee maŋ ke Mandinka ti. Anduŋ ɲinnu bee mu executive members of the United Democratic Party. Bari Sidi Njai loota le, Seefoo Moro Jawara be looriŋ, Governor Abbas Sanyang be looriŋ, Adama Barrow be looriŋ, a ye Mandinkoolu kajafi, a ye UDP laa kaŋ, moo maŋ feŋ fo. Hani moo kiliŋ, a maŋ diyaamu. Demba Sabally, a loota Fooɲi le, a ye Mandinkoolu kajafi, a ye UDP kajafi, moo maŋ diyaamu, moo maŋ feŋ fo, Adama Barrow be looriŋ, a la moolu bee be looriŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, silaŋ ali ka m faa Dembo, ali ka a kajafi mun ne la, ali ka a kajafi a ye mun ne ke? Ali fata m faa ma. A dammaa nte. Fo a maŋ loo jaŋ, fo Yaya Jammeh la time kono jaŋ, fo i maŋ musundiŋo maŋ dipiteo ɲininkaa, a ko a ye ko atolu le lafita Yaya Jammeh ke la kinda, a ko a ye duŋ maŋ, hani a maŋ ke naa la, fo n dammaa le mu. Moo maŋ a muta kasi ti, moo bee ye deyi, ŋa a jelendi, ŋa a kuwo fenke, ŋa a feyandi, ŋa a fuundi, ŋa a kuwo tambindi. Ɲinata a la. Gambia News and Politics. Human Rights Council, Emmanuel Joof, aniŋ a la moolu, biriŋ Dembo ye ɲiŋ fo, i ye mun ne fo? Nothing. I maŋ kuma fo. Adama Barrow ye kajafiroo ke le, i maŋ kuma fo. Biriŋ Ousainou ye a jaabi doroŋ, i ye press release bondi. What sort of human rights group are these people? Ɲiŋ Seereeroo mu human rights fa, Seereeri faŋo, hani fo Seereeri niŋ human rights. Seereeri wo ye mun ne human rights la? Baadiŋolu, anyway, m be a sanawuyaa kaŋ ne de, ali kana, bituŋ ŋa a loŋ Gambia diŋolu doolu bi jee, wolu nama baata le, wolu tooleeyaa baata le. I maŋ a loŋ Joof mu sarawo le ti, Seereeroo le mu, nte mu Mandinkoo le, nte mu Jaarankoo le ti, so n ka ɲoo sanawuyaa le. That one is joke. So ali si wo loŋ jee, janniŋ ali be taa faanoo duŋ na n na kumoo la. Gambia News and Politics. Bari niŋ wo bee bota jee, Adama Barrow lafita puru ka diyaamu ɲoominkoolu le. Ala ye a kalama ɲaadii. Illa wallahi tallahi. No ɲoominkoo doolu bi jee, wolu, ali ɲanta wolu waafi la le. I swear to God, janniŋ Kunta Kinte bi taa, wolu le foloo ɲanta waafi la. Adama Barrow loota le 26 of September, sibiti luŋo, 2020. Saamina serunkooyaa la. A loota Hakalandiŋ a ko a ye ali la ɲiŋ siloo, n be a dookuu la ŋa a baŋ. Karte fayoo fele saayiŋ n dunta a kono le. Hakalandiŋ siloo be ɲaadii le, n lafita ali ɲininkaa la wo le la. Kilomita 38. Saatee jelu le be wo dulaa to? Ŋa a fo ali ye ne ko Adama Barrow be politikoo la, ali la siloo la kuwo la, ali maŋ laa n na. Kiyaŋ sankandinkoolu, kabiriŋ July karoo tili 12, Adama Barrow ye beroo laa ali la dulaa to, wo beroo ali be mee la taki la wo beroo la. Adama Barrow la diyaamoo a ye meŋ ke Kiyaŋ Sankandi. A ko honorable ministers, honorable National Assembly members, senior government officials, governor of Lower River Region, chiefs, service chiefs, district chiefs, alkaaloolu, aniŋ religious leaders, distinguished guests, members of the press. A ko a ye Allahu Taala tentu, subhanahu wa taala, ko i benta Kiyaŋ wo luŋo la, puru ka seedeyandi ke bere laa la, a lafita meŋ ke la, meŋ mu Sankandi Karantaba siloo ti. A ko, kilomita 39 siloo ɲiŋ kummaayaata ate ba, a niŋ a la mansakundaa bala baake. A ko atolu musoolu niŋ kewolu, a be ɲiŋ fo la ali ye ko, ali la siloo ate President Adama Barrow be a dookuu la. Kaatu a ye a je le ko, moolu la suuloo le mu Kiyaŋ aniŋ Kombo waraŋ Kiyaŋ niŋ Manoo teema. A ko ka bo Sankandi ka taa Karantaba, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na montoroo miniti 45 taa la, a ko waatoo doo be wo ka montoroo waati jamaa le taa, kaatu siloo ɲiŋ maŋ beteyaa. Baadiŋ Gambiyankoolu, puru ka kumoo sutiyandi, President Barrow ye wo kumoolu mennu bee fo. A ko project ɲiŋ, a be kaaɲaŋ na kodoo meŋ fee, dalasi miliyoŋ 300, dalasi miliyoŋ 49, dalasi wili 700, dalasi wili 59, aniŋ dalasi 14. A be kaaɲaŋ na wo le fee. President Adama Barrow ye meŋ fo, dalasi miliyoŋ 300, dalasi miliyoŋ 49, dalasi wili 700, dalasi wili 59. A ko a be kaaɲaŋ na wo le fee. A ko anduŋ, siloo ɲiŋ, a ɲanta baŋ na le, janniŋ sanji kiliŋ. A ye meŋ fo Hakalaŋ, a ye wo le fo Kiyaŋ. Hakalaŋ taa wo de, wo bi naa sanji 2 sila saayiŋ, saayiŋ wo sanji kiliŋo wo tambita juuna le. Anduŋ ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, Adama Barrow ka a ke wo le ɲaama, a ka meŋ fo, aniŋ a ka meŋ ke, saŋo niŋ bankoo i teemoo. A jamfata wo ti le faŋ. A jamfa baata wo ti le. Bari Adama Barrow ye wo meŋ fo ali ye, niŋ a ye a tara tooɲaa tooɲaa mansakundaa be serious riŋ ne, i ye 1 billion dalasi meŋ taa puru ka moolu la kartewolu saŋ. Tonnu i be wo dundi la Kiyaŋ siloo kunna le. Gambia News and Politics. Tonnu i be wo samba la Serekunda lopitaanoo to le. Serekunda lopitaanoo meŋ ye a loŋ ko boori ti jee. Laaraŋ 100, laaraŋ 10 ne bi jee. Waranto i ye a samba Royal Victoria Teaching Hospital. Royal Victoria Teaching Hospital meŋ ye a loŋ ko, baadiŋ Gambiyankoolu, Royal Victoria Teaching Hospital meŋ ye a loŋ ko, ali haketu domandiŋ. Jee le mu n na lopitaani baa ti. Waranto i ye a samba Bwiam Hospital, meŋ ye a loŋ ko, n si a fo hadamadiŋo meŋ ka tara jee saasaatoolu moo 16000 ɲoŋ ka, a ka moo 16000 ɲoŋ taa le. Anduŋ Royal Victoria Hospital laaraŋ 600, laaraŋ 50 le bi jee. Waranto i ye a samba Bundung Maternity Hospital, meŋ ye a loŋ ko wo ka moo 100000 ɲoŋ jaara. Waranto i ye a samba Bansang Hospital, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ ka moo 100000 ɲoŋ jaara. Waranto i ye a samba Farafeɲe lopitaanoo to, meŋ ye a loŋ ko laaraŋ 200, laaraŋ 50 le bi jee. Bari Adama Barrow buka i miira wo la, a ko a ka taa bere doo le laa Faara to, a bi taa lopitaanoo la. Billahi wala, yaa ɲiŋ doolu maŋ ke jele kuu ti, bari Gambiyano, ali la kuwo ka fo nte fee le, n niŋ Ala teema. Ali n na audiolu janjandi. Ali la kuwo ka fo ne, a ka ke n bulu jele feŋo le ti, jele kuwo le ti. Wallahi, a maŋ ke ko n ɲanta ka jele a kuwo la. A balafaa le warata. Bari ɲiŋ bee maŋ ke kunimbaliyaa ti de, ɲiŋ mu tawulaayaa le ti. Gambia News and Politics. Tawulaayaa le mu. Kaatu niŋ moo ko i ye ko, n ka naa siloo le dookuu, a ɲininkaa baŋ? Ali tuloo be a la le, Governor of Central Bank, Buwa Sedi, aramisa luŋo, November karoo tili 25, a be maabee kaŋ beŋo to, daameŋ ye a loŋ ko Monetary Policy Committee, i ye mitiŋo meŋ ke Central Bank, a ye a yitandi a la ko Gambia be temboo meŋ to, n na juloo, juloo meŋ be n na, a taata le fo dalasi biliyoŋ 14. Juloo meŋ be Gambia la, n na kono juloo, domestic debt, a taata fo biliyoŋ 14. A bota biliyoŋ 37, miliyoŋ 32, ka taa fo biliyoŋ 14. So a ka munta biliyoŋ 3, wo le yeemanta mansakundaa la naamoo to meŋ ɲanta ka duŋ mansakundaa la rankeesoo kono. Kaatu niŋ i ye a juubee, September karoo tili 20, 2021, Governor Buwa Sedi ye a fo ko, i ye kodoo meŋ soto wo kari konontoo kono, dalasi biliyoŋ 11 miliyoŋ 800. I ye wo le soto 2021. Bari a ko 2020, i ye meŋ soto a taata kaaɲaŋ dalasi biliyoŋ 15 miliyoŋ 500. Dalasi biliyoŋ 15 miliyoŋ 500. Bari ɲinaŋ dalasi biliyoŋ 11. Saayiŋ dalasi biliyoŋ 3 ɲiŋ, wo dunta mintoo le? Gambia News and Politics. Baadiŋ Gambiyankoolu, n ka meŋ fo ali ye, ali ye ali hakiloo tu n na kumoo to de. Buwa Sedi le ye a fo, Governor of Central Bank. A ka munta Gambia foota kodoo meŋ na ɲinaŋ, niŋ i ye a niŋ seruŋ kafu, dalasi biliyoŋ 3, miliyoŋ 700. I ye a miira wo be lopitaani jeleloo la? I ye a miira wo te kiyaŋ siloo baŋ na, a ye hakalaŋ siloo baŋ? Bari a ye a bee suuɲaa ɲoo koto, i ye a baŋ pak. Dalasi biliyoŋ 3, miliyoŋ 700. Anduŋ sankandi siloo maŋ wo sii. Hakalaŋ siloo maŋ wo sii. Niŋ a ye a tara kodoo bee maŋ suuɲaa, a bee maŋ puntuŋ panta, a bee maŋ buuju baaji. I maŋ lafi ka wani, i dammaa i kee futuuroo niŋ musu futuuroo dammaa le be a fo la ɲoo ye, niŋ i fintita m be konomaa la, janniŋ m be muru la naŋ. Anduŋ ɲinnu bee mu Barrow la inasaaku le ti. Waranto i ye a fo musoo le ko, ŋa taa ŋa kaari samba court. Ali bee le ye a moyi ɲoo ɲaa la jaŋ, anduŋ ɲinnu bee mu Barrow la inasaaku le ti, n na lonnaalu be siiriŋ i tuloo be a la. Janniŋ i be wo kodoo bula la jiboo kono, i bi taa ke la jeeneraŋo ti, i ɲanta a duŋ na moolu la jaati kendeyaa le kunna. Ɲinaŋ tinna i ka kaŋo laa moolu la, bayiri itolu be ɲaameŋ i ka moo bee miira wo le ɲaama. Bari i maŋ a je Ala ye itolu taa fintindi kene baa to. Moo bee ɲaa ye a je jaharaŋo ɲaama. Ala ka wo le ke. Niŋ a pareeta kiitiyo tee la, a buka laakira batu. Duŋ ŋa a fo ali ye ne de. Ŋa a fo ali ye ne 2019 n ko Ala be kiitiyo tee la. Ali ka moolu tuumi meŋ na, warto ali ye nte tuumi meŋ na, Alamaa Ala ye kiitiyo tee. Jalla wa ala subhanahu wa ta'ala. A maŋ a la kiilaa la mbindaanoo la, a maŋ a la kiilaa la mbindaanoo faŋo. A maŋ hani sanji dantaŋ batu ka a fo sanji 4 waraŋ feŋ, a ye baŋ sanji 2 doroŋ parakati. A ye waaɲaaroo bunda, a ye waanaaroo meŋ be niŋ moolu teema, a ye a waɲankandi moo bee ɲaa ye a je. Kene baa to. Caka diimoosoolu, caka demboolu. I bee be wo le ɲaama. I la keebaa wo, biriŋ i ye wo muta hoteloo to, wo juu kenseŋo parakata, a ye i fayi motoo kono, a be loo. A taata police station o to, biriŋ a fenketa to, i ko a ye ko ite ka fenkoo ke le, i barindiŋo fanaŋ ka ɲiŋ ke i la, parakata, a niŋ boroo ye koo. Anduŋ i bee be wo le ɲaama. I la kafoo la Central Executive, i la national president, deputy lem fo national president, I don't even know. Wo biriŋ wo futata Farafeɲe hoteloo to doroŋ, biriŋ a niŋ jeegoo dunta hoteloo kono doroŋ, a ka dindiŋ mesendiŋo kumandi, a ka a fo i ko yaara faa tolu la patiyo be diyaariŋ teŋ ne. NPP be wo le ɲaama. Gambiyankoolu, niŋ ali ye ali la karitoo dii NPP la, ali be feŋ balundi la, atolu faŋolu te a loŋ na. Niŋ ali taata ali la karite fayoo la, ali si ali ye miira Gambia la. Wallahi, meŋ ka ke NPP, wo te haaɲi la ke la UDP. UDP jawoolu siyaa baata le. Niŋ Ala niŋ Gambia diŋolu nte, UDP banta teyi. Gambia diŋolu kendoolu le balanta, UDP kana teyi. Meŋ bee ka ke NPP, ɲiŋ kumoolu mennu bee ka fo NPP, niŋ a ka fo UDP le, I be i doŋ na le fo i la kurutoolu ka fara. Ali faŋolu ɲanta a loŋ na ko UDP mu saalihiina patiyo le ti. UDP mu Kiilaa la patiyo le ti. UDP mu tooɲaa patiyo le ti. Gambia lonnaa bee be jee le. Mennu si Gambia samba noo, a bee be jee le. Bari ŋa ɲiŋ kibaaroo soto ko Gambia la senior government civil servants, i niŋ i la musoolu, i ka i baadiŋolu kumandi duuma la, i ka a fo ɲoo ye ko, haa, ali m maakoyi, niŋ ali ye karitoo fayi UDP ye, i be n keemaa bayi la dookuwo la le. I ye a fo moo wo moo ye, niŋ a kibaaroo futata nte ma, n ka a safee le. Ŋa a fo i ye a baraka. Ite keemaa waraŋ i keemaa la sila a la foo la dookuwo la, wo le ye a tinna Gambia ɲanta tara la halakoo kono. Ite maŋ ke banku diŋ kende ti, i kee fanaŋ maŋ ke banku diŋ kende ti. Nte le ŋa a fo. Ŋa ali bee la kibaaroolu soto le. Ali niŋ moo wo moo ka diyaamu, ali ka moo wo moo call. Kibaaroolu be m bulu. Gambia News and Politics. Ali be a loŋ na ko Gambia diŋolu pareeta ali kamma le. Ali ye moo wo moo muta ali baadiŋo to, ali telefonoo sika, ali ye a call doroŋ, ali ye a juubee. Moo meŋ bee la nomba be m bulu, a taata le fo moo 26. Senior officials. I faŋolu ka telefonoo taa, i la musoolu fanaŋ ka telefonoo taa. Ali m maakoyi, ali ye karitoo fayi Adama Barrow ye. Haa, niŋ wo nte, niŋ ali ye a fayi UDP ye, i be n keemaa bayi la dookuwo la. A ka munta ite ka i miira i keemaa la dookuwo la, waraŋ i keemaa ka i miira a la dookuwo dammaa la. A be i miira Gambia la musoolu mennu ka faa tiŋo to. A buka i miira wo la. Ite faŋo mu musoo ti, i buka i miira musu koteŋolu mennu ka faa tiŋo to. I ka ite kii tubaabuduu le maybe, waraŋ i ka i kii Senegal le maybe, waraŋ i ka i kii banku doolu le kaŋ maybe, ite te a wuluu jee. I ɲoŋ musu jelu le ka wuluu lopitaanoo to? I ɲoŋ musu jelu le ka wuluu sareetoo kaŋ? I ɲoŋ musu jelu le ka wuluu musu buŋ kono? I ɲoŋ musu jelu le ka wuluu kunkoo to? I ɲoŋ musu jelu le ka wuluu banta la? Ite ɲoŋ musu jaŋo maŋ wuluu Afrika. Selfish. Bari niŋ a diyaata Ala ye, inshallahu, i keemaa be foo la a la dookuwo la. Alamaa ye foo a la. Kiilaa horomoo to. Moo wo moo ka telephone call ke, Alamaa ye i kee bayi, Alamaa hani Adama Barrow, Alamaa Adama Barrow faŋo ye a bayi, janniŋ karte faŋo be sii la faŋ, faŋo be tambi la faŋ. Janniŋ president kutoo be kalindi la, Adama Barrow ye moolu dahandi i ye i bayi. Moolu be i miira la bankoo la, atolu ka i miira ali kuŋo la. Gambia diŋolu, wo le ye a tinna doo ye a fo n ye, a ko n ye ko, Kadimu Rasul, i ka meŋ fo tooɲaa le mu. A ko n ye ko ɲinnu ka i miira i faŋo kuŋo la. N ko a ye, niŋ i buka i miira i kuŋo la, i ka i miira muŋ ne? Niŋ a ye a tara i ka ali ye ne ko ali kartoo fayi ɲiŋ ye, Adama Barrow lafita lopitaanoo loo la n na maafaŋo la. Ahaa. Bari ali kartoo fayi Adama Barrow ye, kaatu niŋ ali maŋ a fayi a ye, niŋ UDP gaɲeeta, i be n keemaa bayi la le. How selfish, how wicked, how callous can you be? N be meŋ fo la n baadiŋolu ye, ali ali hakkiloo tu. I maŋ i foɲo de, anduŋ i te i foɲo la. Bari n be meŋ yitandi la Gambia diŋo, moo wo moo rondiŋ niŋ a ye a tara ali ye a muta, a be karte saŋo la, bankoo la constitution section 102, a be wo le tiɲaa kaŋ. Anduŋ wo section o, wo bankoo la luwaa bundaa, a ye meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye moo wo moo muta karte saŋo la, waraŋ i ye moo wo moo muta karte waafoo la, Section 102 of the Election Act, a ye meŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko ite maarii ɲanta foo la i la voters card la woloo le to. Polisoolu ɲanta a taa la i bulu le. Anduŋ, i ka meŋ fanaŋ ka a waafi i ma, wo fanaŋ taa ɲanta taa la a bulu le. I be political party o meŋ to, i ɲanta party o ɲiŋ suspend la le. N ko niŋ ali ye moo wo moo muta, ali a nataali, ali ye a dii polisoolu la, niŋ i maŋ a taamandi a ɲaama. Woto ɲinaŋ ne n be kiiti la fo n ka laa bankoo to. Because luwaa le ka taama. Moo buka karteo saŋ i la partiyo maŋ i bula a la. Moo wo moo niŋ i ye a je karte saŋo la doroŋ, partiyo le ye a bula a la. A be partiyo la dookuwo la. Niŋ ali ye moo wo moo muta karte saŋo la, ali a kosi ko tantaŋo, ali ye a sika, ali ye a dii polisoolu. Kuu wo kuu be jaŋ, kuŋo kunta a kooma. Baadiŋ Gambiyankoolu, Badibunkoolu, ŋa ali kontoŋ. N kontaanita baake le, biriŋ wo luŋ ŋa Badibu la kumoo fo. Lower Badibunkoolu ye n kumandi. I ye a yitandi n na ko Kerewan, Kintekunda, Saba, fo ka taa Dee Kumbaya. I be laahidoo dii la Gambiya diŋolu bee la ko ɲiŋ moolu te jee penetrate noo la. Anduŋ i be feeroo bee kata la i ye i boyindi, NPP-nkoolu ye boyi jee. N na Kiyankoolu fanaŋ, Kiyaŋ Duuma. Joli, karte kese 300, karte kese 11 ne be jee. Dumbuto karte kese 200, karte kese 22. Buroŋ karte kese 600, karte kese 12. Manduwaar karte kese 300, karte kese 19. Jaane Kundaa karata kese 300, karata kese 43. Tankulaar karata kese 500, karata kese 48. Kenebaa karata kese 1000, karata kese 2. Kiyaŋ Jaali karata kese 989. Kuli Kundaa karata kese 400, karata kese 95. Kantoŋ Kundaa 316. Jifaaroŋ 1266. Sankandi 368. Jaatabaa 743. Ɲooro Jaatabaa 1223. Dumbutoo karata kese 500, karata kese 52. Bateling karata kese 200, karata kese 71. Ɲiŋ ne be Kiang West. N be n na calculationolu ke kaŋ ne, baadiŋolu. N be n na calculationo ke kaŋ baake. Kiyaŋ jula faariŋ baalu kontoŋ na baake. Kabiriŋ n na saatee chairman baa la. Gambia News and Politics. Meŋ keta chairman Laŋ Jaay ti, n be a kontoŋ na baake, constituency chairman. N be Lamin Minte Buroŋ, n be a kontoŋ na. Hamaŋ Saɲaŋ, Taaburaŋ Koto, Bakari Caam, n faa Baara Caam Dimma, Burama Jaaju ɲolu ka taa, Faatu Kambi ɲolu ka taa, Faa Keba Totala, Siise ɲolu Kantoŋ Kunda, ka taa Bakari Njaay ɲolu Tankulaar, Lamin Minte ɲolu, ŋa i bee kontoŋ, aniŋ jata baalu mennu bee be Kiang West, Kiang Central, kabiriŋ n na chairman baa la ŋa ali bee kontoŋ, waatoo te n bulu, tonnu n si ali bee toolu kumandi, aniŋ Kiang East, Jarra West, ŋa ali bee kontoŋ. Ali bee. Kabiriŋ n na chairman baa la Fofana, n na constituency chairman, n si a fo n na regional chairman, wo ye taa, Hina Maro ɲolu, n si i bee kontoŋ, Honorable Bafay Sedikan ɲolu, Jarra Central, ka taa Jarra East, ŋa a bee kontoŋ. Ɲamina West, Ɲamina Dankonko, Ɲamina East, ŋa ali bee kontoŋ. Fuladu, Lower Fuladu, Upper Fuladu, wo ye taa Ɲaani Jaa, Ɲaani, Saame, ka jii Jimara kaŋ, wo ye taa Basse, wo ye taa Tumanna, wo ye taa Kantora, wo ye taa Wulli niŋ Sandu, Badibu, Sabah Sanjal, wo ye taa Jokadu kaŋ, Upper Ɲoomi, Lower Ɲoomi, Banjul, Banjul dulaa, la tundoolu bee, Serekunda, KMC, wo ye taa Sane Mentereng, wo ye taa Yundum, wo ye taa Busumbala, Kombo South, wo ye taa Brikama North and South, wo ye taa Kombo East, wo ye taa Fooɲi la tundu luuloo bee to, ŋa a bee kontoŋ, ali bee be katakuwolu mennu bee ke kaŋ, Gambia diŋolu, Alamaa Ala ye ali joo. Ali ali tewo siti de, ali kana soŋ bankoo ye duŋ dinkoo kono. Baariŋ Gambiyankoolu, niŋ ali ye a juubee, i ye a je le biriŋ tiɲaaroo keta, i ko Lamin Jaata aniŋ Unda Ɲaŋ, wolu le buka tooɲaa fo President Barrow ye. I ko West Coast hani kabi a be Yusupha Cham le bulu, moo maŋ a taa noo a bulu. KMC i ko Falan Sonko, moo maŋ a taa noo a bulu. Mais i ye safeeroo ke. I ka a fo a ye fo Ibrahima Sankare le mu baŋ. A ko a silata de. A ko, niŋ i ye ɲiŋ dulaa fuloo lose, it's very likely i be fo la karte fawo la. Kaatu ke, ɲiŋ dulaa fuloolu le warata. I ko i si URR win noo. Niŋ i ye Mama Kandeh la kartewolu bondi jee, i ye UDP la kartewolu bondi jee, a te wara la baake. Essa Faal fanaŋ, niŋ Essa Faal be Banjul, UDP fanaŋ be Banjul. Saayiŋ itolu NPP be ɲaa loo la muŋ ne kaŋ? Ali la diyaamoo, diyaamoo n ka a bee le je. Feŋ buka n to, feŋ buka sawu n ɲaa la. Feŋ, hani feŋ. Gambia News and Politics. Baadiŋ Gambiyankoolu, itolu le ye ɲiŋ bee safee, itolu NPP-nkoolu. Bari kuu kiliŋ doroŋ, niŋ a ye a tara Adama Barrow ko ate le TRRC londi. Saayiŋ APRC la bandi saltewolu mennu ye a loŋ ko i kafuta a ma, mennu ko i ko UDP-nkoolu le ye wo saabu. Saayiŋ fo ali maŋ malu baŋ? Adama Barrow ko ali maŋ tooɲaa fo. I ye a loŋ Adama Barrow kuu kiliŋ ne be a la kuwo to. I niŋ a ye feŋ wo feŋ kacaa kulloo kono, a be a fo la le. I ye a loŋ ko Fabakary Tombong Jatta naata a yaa le. Wo ye te, wo ko a ye ko i be UDP le jamfaa la puru ŋa kafu. A faŋo le ye a fo. Ŋa a moyi le a diyaamuta kotenke. Bari meŋ kummaayaata n lafita meŋ yitandi la Gambia diŋolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko, n ka a moyi moolu la le ko, Citizens Alliance wolu taata join Adama Barrow le kaŋ, wo nte tooɲaa ti. I ye a loŋ Citizens Alliance, biriŋ Doctor Ceesay ye a announce ko, bayiri i ye IEC samba kiitiyo la, IEC maŋ naa soŋ, biriŋ court ye declaration o ke ko Citizens Alliance i maŋ ɲaŋ ne ban la. A ye a la kafudiŋolu yaamari ko, itolu officially, CA, Citizens Alliance te party endorse la. Doctor Ceesay wo fo le, a seneyaata set. Bari Doctor Ceesay la kafoo fanaŋ kono, tribalism be jee. Mennu maŋ ke Mandinkoolu ti, wolu ye a announce ko i ɲanta taa la kafu la Essa Faal le ma waraŋ Adama Barrow. I dammaalu seyinta ɲoo la, mennu mu Mandinkoolu ti, wolu taata kafu UDP ma. Ŋa a bee loŋ. Ɲiŋ kafoo meŋ taata Adama Barrow yaa, i ko itolu bota CA le. I niŋ i la leader maŋ a fo. Niŋ a ye a fo woto, CA la leader woto neŋ fota fula le be a la. Ali lamoyi a faŋo la. Assalamu alaikum, Citizens Alliance, All Forums, nte la ali baadiŋ Ismaila, m be forum moolu bee kontoŋ na, Citizens Alliance ŋa be daa wo daa bantala bankuŋ kaŋ Gambia jaŋ, m be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be ali niŋ baara la, ko m bata duŋ forumoo kono, ŋa naa ŋa kibaaroolu sindi ali ma. Ali ye a kalamuta ko kabiriŋ court case ɲiŋ win, i ko n na hakoo ye wo le jenkendi, i ye a bayi, i ye n na hakoo tiɲaa, i maŋ soŋ ŋa loo, n naata ŋa kayitoo dundi IEC, i ye wo fanaŋ reject. Saayiŋ patiyoo la lonkaŋ mu muŋ ne ti, m be IEC samba la court le for contempt of court. Bari wo mu kuu doo le ti meŋ ye a loŋ ko wo m bi naa wo kacaa la le ɲaato. Miŋ kummaayaata ɲiŋ message o kono wo loŋ ko, m be kibaaroolu soto kaŋ ne fannaa jamaalu, i be rumorsoo janjaŋ kaŋ taariŋ ka a fo ko CA ye parti kaari le endorse walla parti kaari le endorse. N si a kalamutandi ali la ko a ye seneyaa ko Citizens Alliance maŋ hani parti kiliŋ endorse. Citizens Alliance maŋ hani parti kiliŋ endorse. Ali ye a moyi le, baadiŋolu. I ye a loŋ ka le ko NPP ka i baluu wuliyaa le. I la Citizens Alliance la party leader and secretary general, wo le ka diyaamu teŋ, Doctor Ismaila Ceesay. A ko Citizens Alliance maŋ hani party kiliŋ endorse. Gambia News and Politics. Citizens Alliance as a party, hani party kiliŋ i maŋ endorse. Mennu taata Adama Barrow yaa, i taata i faŋ ne ye jee. Mennu taata UDP, i taata i faŋ ne ye jee. Citizens Alliance maŋ moo kii dulaa to. Baadiŋ Gambiyankoolu, wo le naa ntolu ka bula tooɲaa nooma ka a fata-fata. Bari kuu kiliŋ doroŋ, i ye audio doo, video doo le ke n ɲe naŋ, wo ye n jele baake. Musoo doo le be jee, ŋa a miira a diŋo too mu Bamba le ti. Bari n ko a ye ne Kaadimu Rasuuloolu buka a tiɲaa. A ko a ka Barrow le jamuŋ, niŋ a ye Barrow jamuŋ doroŋ deenaanoo si a kuŋo jiijaa. Barrow, ɲinaŋ fanaŋ wii Barrow, Bamba. Ɲinaŋ fanaŋ wii Barrow. Ali ye a je, dindiŋo fele ka a kuŋo jiijaa. Ɲinaŋ fanaŋ wii Barrow, saŋ, saŋ, saŋ. Bamba. Saŋ, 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 wii Barrow, ɲinaŋ fanaŋ wii Barrow. Ali ye a je, dindiŋo fele, niŋ a ko wii Barrow doroŋ, dindiŋo ka a kuŋo fiti-fiti le fo a ka lafi la busandi la. Baadiŋ Gambiyankoolu, anduŋ malayika ndiŋo mu ɲiŋ ti de, deenaanoo. I ye a sika le, niŋ i ko saŋ wo saŋ wii Barrow, fo pantaŋ pantaŋ wii Barrow le, maŋ maa loŋ. Dindiŋo ka a kuŋo fiti-fiti le fo a ka lafi la busandi. Billaahi wallaahi, koto buroo wara, billaahi wallaahi, tooɲaa, tooɲaa. Non, Adama banta i bulu le fereŋ. I ko i be looriŋ, i ko i ka Essa Mbye Faal le kajafi. Bari i ye a je Essa mu moo tilindiŋ baa le ti de. Essa maŋ ke moo kalasi kalasoo ti. But surely, surely, if in all seriousness I am going to think that the UDP is, judging by crowd size, is probably leading. Maybe it's because they have more militant supporters. Next would probably be James Obiang. Are you saying President Barrow is not even the first two? Wow. This is a serious revelation coming from you. Look, mutu maŋ jiitu. Moo ka a kori ne. Mutu maŋ jiitu, he, bari Essa fele ye suruwaa, inna lillahi. Essa ye ɲiŋ meŋ fo, ɲiŋ mu digin taŋ faraŋ faraŋ, ko nte maŋ ɲiŋ understand, a ko malo, Essa ko ɲaadi? Mutu maŋ jiitu. Moo ka a kori ne. Mutu maŋ jiitu. Moo ka a kori ne. Moto bu la jiitu, moom nga corné. Ok, ok, ok. Yàlla, man kay, man nanduma, man kay, man dama xam. Xawma ci dara. I se a fele a ye suruwaa kawo bunta jaŋ ne. Motoo meŋ ye i tambindi i ɲaato, i ka wo le corné. Ali lamoyi le taala Alhaji Sadio Barrow la, Alamaa neema niŋ kafari ke a ye. A be loo la, semboo niŋ feŋo bee be a bulu. Bankoo diŋ kiliŋ maŋ haaɲi ka loo, ka finti bankoo kaŋ ka a fo ko n niŋ Yaya be bankoo ɲiniŋ na le. Ousainou le ye a niyo laa. Wallahi. A loota. I ye a loŋ niŋ n be kumoo fo la, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. N kana ɲoo kedo. Biriŋ tumoo meŋ na a be koleyaariŋ, moo maŋ haaɲi jaŋ. A karandaa maŋ haaɲi, a karanbali maŋ haaɲi. Lawyer Darboe naa, a si foɲo noo le, a la feŋ bee be a bulu. A maŋ kori, a maŋ bataa. Bari a ye wo bee jiibee. A ko hani n be loo la, n be bankoo ɲiniŋ na. Wallahi, Alhaji Sadio. Wallahi. Gambia News and Politics. Baadiŋolu, wo to ali lamoyi Alhaji Ousainou la on Focus on Africa. From this election and how stable is the country's democratic process? The BBC's Thomas Naadi has been speaking to the main opposition candidate, Ousainou Darboe. He's running for the presidency for the fourth time. So why does he think he can win this time? Well, what makes me confident that this time around I'll be declared the winner is because the environment is completely different. In the previous elections, we saw that we won, but we are not declared the winners. At age 73, don't you think you are too old to lead a country with a very youthful population? At age 73, I think I'll be able to take care of my sons and my grandsons. You were recently hospitalized, and will your health permit you to be able to keep up with the demands of being a president? This is just a temporary issue. It's not a permanent feature of my health situation. And in any case, I think I'll be using my brain more than my feet. You know. Ali Alhaji Ousainou moyi le. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali lamoyi ɲiŋ fanaŋ. Gambiyankoolu, neeneeroo siita. Gambiyankoolu, neeneeroo siita, diyaamoo waatoo siita. Adama Barrow ka suŋ ka sali, a farrayaata de. Bari ka Adama fanaŋ bondi Gambia, wo fanaŋ mu faroo ti. N se wo fo ali ye. N ko, niŋ n ko ali ye Gambiyankoolu, 100 wo 100 kono, 90 bee maŋ karaŋ. Ali Adama jiibee. Sanji 4. Sila kiliŋ te jaŋ. I se a fo siloo meŋ ko Adama Barrow la ɲiŋ siloo daa. Sanji 4. I se Gambia bee yaayi, i ye a baŋ, i te sila je la i se a fo ko Adama Barrow la ɲiŋ siloo dookuu. Sanji 4 i be siiriŋ. Wo sanji 4 kono, ali taa Mankamankundaa bii, ali be buildingolu niŋ mansonolu meŋ tara jee. Ali taa Mankamankundaa, ali be buildingolu niŋ mansonolu meŋ tara jee. Aniŋ jaanoo, maybe smart garden ko Hassan Bawol. A kodi maŋ be a la poosoo kono. A niŋ a kodi maŋ naa. Biriŋ a keta mansa ti le, biriŋ ŋa karitoo fo a ye ŋa a ke president ti. Mankamankundaa wo tumoo jee be ɲaameŋ, aniŋ jee be ɲaameŋ bii, m bee le ɲaa ye a je. M bee le ɲaa ye a je. A kodoo, a ye a bondi miŋ? Adama, a bee be kisikisi la de. A bee be kisikisi la. Biriŋ nte ŋa a moyi luŋ meŋ ne, i ko Adama Barrow la musoo, wo le ye foundation soto. Wo le nte ŋa n buloo kuu ɲiŋ na kuwo to. Kuma te ali bota meŋ kono, ali bota sumunaa kono, ali fele ali ye i fayi buwo kono, tansaŋ. Buwo, ali dunta wo le kono. Foundation o, feŋ te ke la jee niŋ a maŋ ke suuɲaari kodoo ti. M be jee, ŋa a moyi 35 million Johnson, m maŋ a je. Meles, kodoo ɲiŋ moo maŋ a je koteke. Gambia News and Politics. Kodoo ɲiŋ ale, moo maŋ a je. I be ɲoo fo la, haa, i ye a loŋ kodoo ɲiŋ, haa, ali be ɲiŋ tookuyaa kaŋ ne, haa, i ye a loŋ a dunta jaŋ ne, a bota jaŋ. Bari a be wo koyi la, n ko Yaya Jammeh biriŋ a bota jee, hani dalasi kiliŋ, dalasi kiliŋ, a maŋ tu jee, a bee koyita fer. Adama, ite taa be koyi la ka tambi Yaya Jammeh taa la. Bari Gambiyankoolu, n ka ali tuloo ɲiŋ moyi le. I ye a loŋ, bari ŋa kuu je Gambia, wo ye n seewoo baake fo ŋa wo fo. Ŋa NPP nkoolu je, i be i la pick-upoo kono, i be tambi kaŋ, UDP fanaŋ be siloo kaŋ, i be a fo la a ye jii, wolu fanaŋ be a fo la wii Barrow. Sonka maŋ ke, kele maŋ ke. Fo NPP nkoo meŋ jolonta motoo kono. Bari wo boyi baata le de, ali i lamoyi. This is Law One Gambia One Party. Gambia News and Politics. Baadiŋolu, ɲiŋ doo wo boyita motoo kono le. I ye a loŋ wo faŋo ye a yitandi Barrow la boyoo, wo is imminent. Wo busulta motoo kono le. Ala maa ka naa barama kiilaa horomoo to. Ala ka naa barama. Adama Barrow be kumoo bee fo kaŋ. Bari pool doo le fintita, International World Observers, IWO. Wolu ye a yitandi ko UDP, 100 wo 100, United Democratic Party ye 64 le soto, 100 wo 100. GDC, 100 wo 100, 13. Essa Faal, 100 wo 100, 11. Adama Barrow, 100 wo 100, 8. Doy, 100 wo 100, 3. NUP, 100 wo 100, 1. Wo CEDEAO, wo le mu ECOWAS ti, African Union, AU, United Nations, aniŋ European Union, wolu le ye a pool ke. Wo la nankaalee ko ali ka ɲiŋ pool laalu mennu bee je, Adama Barrow le ka i joo, mennu be Gambia fo Supuras lem, fo Sufurus lem baŋ. Adama le ka wolu bee joo, i ka ɲiŋ foni foni wuliyaa pool soolu fenke moo le, i ko itolu be University of the Gambia le. Ɲiŋ mu duniyaa bee la kisikisiroolu ti. I ye meŋ kisikisi, 100 wo 100, 64, UDP le ye a soto. Ali ali ɲaa kaasi la, ali ye taa ali la karitewo fayi. Ŋa moo meŋ je, opinion poll, ŋa moo meŋ je, niŋ wo bee ye karitewo fayi, ali kana soŋ i ye ali la karitewo saŋ ali bulu. Ali kana soŋ. Moo wo moo be foreyaa la, i la foreyaa muta. Puru tili kiliŋ dahaa kana tinna i ye sanji 5 bataa ke. Moo kana soŋ i ye i la karitewo saŋ. I be jikiriŋ meŋ na, i ko niŋ i ye dalasi, niŋ i ye moo 200,000 soto, i ye wolu la karitewo saŋ, i jikita ko i be gaɲee la le, Adama Barrow be jikiriŋ ɲiŋ ne la. Aniŋ luntaŋolu mennu ye a loŋ ko i ko wolu mu Gambiyanolu le ti, bari yaa te wolu la Gambia. Nte nana moo moyi n na baluwo kono doo to. Moo ye bo Gambia bari a maŋ yaa soto jee. N nana maŋ a moyi doo to. Bari baadiŋ Gambiyankolu, puru ka kumoo ɲiŋ kumfaa, kibaaroo le futata n ma, kibaaroo meŋ ye a loŋ ko a ye n jaahali baake. Je, i ko polisoolu aniŋ mennu ye a loŋ ko i be emergency duty, i ko i ye wolu bee samba polling dulaalu to puru i ye tara dulaalu mount ka dulaalu mara, ka security ke dulaalu to. Bari i be daamennu to, i te karitewo fayi noo la jee. I registerta daamennu to, i si karitewo fayi noo wo to dammaa le. M maŋ a loŋ Inspector General of Police aniŋ IEC ye wo arrange ke ɲaadii le. Bari tooɲaa, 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 niŋ a be a ɲaama, banku diŋolu le mu i ti, i ye ɲantoo soto puru ka karitewo fayi. Bari silaŋ niŋ moo wo moo be emergency, a be duty la, wo maarii ɲanta karitewo fayi la ɲaadii le? Ali ɲanta wo kuwo diyaamu la janniŋ saamu. Niŋ wo nte security le, i be ali suuɲaa kaŋ, ali te karitewo fayi la. A ka munta ɲiŋ sanji 5 kono meŋ ka naa sii, atolu maŋ kaŋ soto wo la maraloo to. Anduŋ wo le mu naa fo la atolu ye ali be ke la ɲaameŋ. But wo is a violation of our constitution. Niŋ wo keta, Inspector General of Police ɲanta ansa la le, muŋ ne ye a tinna a ye wo ke. Because niŋ wo be a ɲaama, moo wo moo be tundoo meŋ to, police wo police, i bota maafaŋo meŋ na, i registerta daameŋ, i ɲanta i post la wo le to, i si a je i si karitewo fayi, i ye naa muru i la duty post. Nte ŋa a miira a ɲanta ke la wo le ɲaama. Bari moo meŋ be Basse, i ye wo samba Kombo. Anduŋ i ko ate karitewo fayi noo la Kombo, wo be karitewo fayi la ɲaadii le? Because a te taa Basse a ye karitewo fayi a ye muru naa, i te soŋ na a ye bo a la duty post. Ɲiŋ ne be keeriŋ Gambia, ali bee si wo loŋ. Alamaa Mansa Tallaa ye n deemaa kiilaa horomoo to. Gambia News and Politics. I ye a loŋ Gambia, ali ɲanta ali hakkiloo tu la baake. Ali ɲanta ali hakkiloo tu la. Warahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Gambia, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir Gambia, dañ jot benn news léegi léegi fii ci biir réew Gambia. Xam naa ne ku ko dégg nag du la neex, waaye na ngeen ànd ak seen xel rek, xam ne Yàlla bu soxlaa, jaam bi day ñàkk, Yàlla bu soxlaa, ñëppay ñàkk. Ki nga xam ne mooy opposition Lawyer Darboe nekk ci UDP, moom ngeen jot léegi, nga dafa nelaw, di ñàkk bakkanam léegi léegi fii ci biir Gambia. Yéen nag ànd leen seen xel, ànd seen dal, di ko ñaanal Yàlla. Itolu le ye ɲiŋ Senegal dindiŋolu joo puru i ye ɲiŋ kuma kuntaŋolu janjandi. Senegalinkoolu mennu kana i maakoyi karte fayoo la. Baa ɲiŋ kuwo de, ɲiŋ niikuyaa warata de, ko Ousainou Darboe le faata. Bari kunuŋ ŋa motoo je, NPP la motoo KM 6398C. A be taa Kerr Sule, North Bank. N ko n na agentsolu ye, ali niŋ masimmaa ye bula a nooma. Bulata a nooma, a dunta koridaa fula le kono. Loota koridaa bundaalu to, a dunta koridaalu kono. N be i nooma. Bari i muruta naŋ ne, ŋa a miira bii i be muru la jee le. Bari biriŋ i dunta koridaa kono, n na agent maŋ duŋ noo i nooma puru ka a loŋ i taata meŋ na. Bari a ye a moyi le ka a fo a ye ko dinañ fi delluwaat, n be muru la naŋ ne. Woto ali bee si ali hakkiloo tu wo to baake, ko i be muru la jee le, bari niŋ i muruta jee fanaŋ n be bo la a kalama le. Baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. N be korosiroo la bankoo bee kaŋ. N maŋ tara Gambia ɲaa wo ɲaa, n hakkiloo be ali kaŋ. Anduŋ ŋa a loŋ ko Mansa Tallaa fanaŋ be ali deemaa la le. Alamaa Ala ye n deemaa kiilaa horomoo to. Salaamullahi alaykum wa sallim tasliman kasira. Ali niŋ ali baadimmaa le mu, Bamba Serigne Mass, Khadimu Rasul. Alamaa Mansa Tallaa. Gambia News and Politics.